lebar 5 meter, ke kanan, ke kiri 5 meter. Terus gimana masalah surat? Gini, Pak, kalau masalah harga kita nggak ambil pusing. Berapa pun harganya kita ambil. Yang penting progresnya lebat. Oke, Bos. Nanti masalah urusan-urusannya, kita serahkan saja kepada Pak Ketua. Oh, kebetulan saya lagi ada meeting, Pak. Oi, Saat. Yo, Da. Kama, Da? Yo, mancari ang mah. Di siko ang manyabik. Yo. Oi, Pono lah, masuak lah lai. Wak ka pai lah. Pulang lah lai. Yo. Dah tu. Dah. Yo, lai. Elok, yo. Iyo, Da. Jadi. Sia uda tu jo Saat? Ndak sia-sia lah, Bu. Namo uda tu. Uda dari ma? Ado, Bu. Ndak, Bu, batanyo sajo, yo. Iyo, Bu. Jadi, baa jawek utang? Lai ado jo di rumah tu, jua tu. Rumah jua? Rencana ka jua ka Solok utang mah. Sa tu. Dari ma, Diak? Pulang lagi, Bang. Buliah dianta? Ndak usah lah, Bang. Ndak usah lah. Ya, Bang, pulang, Bang. Bang. Ma ka lari? Hah? Ma jo lai. Manga gaduah nak. Barusan ini.